parsomba pasahathon di son ganjar songon i ndang sihol tu hamuna hulahula nami. Boha taringot tu angka rai tulang, songon i raja ni dongan sahuta. Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompang. Baen ma gondang mulamula i. Jadi, marsiajar kita. Tu amanta Mulajadi Nabolon. Mauliate ma tutu di hamu parmusik nami. Alulur damang ma. borunami, namborunami saluhutna, songon i nang bere, iberenami. Amang parmusik nami. Di na laho manabe-nabe angka raja nang borunami ma hami dohot angka boru, bere, ibebere. Baen damang ma musik na. Di Parapat do anggo panatapan. Baen damang ma sitio-tio, las madung ma tu hasahatan. Gabe. Ia ompung nami, Ompung Sabam Sitompul, na mangalap boru ni raja i, boru Siburian, anakna sada, boruna dua. Ia anakna sasada i na margoar Bugis Sitompul, na mangalap boru ni raja i, boru Ritonga, anakna tolu baoa, tolu boru. Ia dainang boru Ritonga, matua dolok ma di hatiha i, Mangalap boru ma muse natuatua nami on, i ma boru Togatorop. Ia tubu ni inong nami sian boru Togatorop, anakna lima, boru opat. Ia anak siangkangan i ma naung parjolo dialap tuhanta, i ma ompung ni si Alpin on, na mangalap boru ni raja i, boru Togatorop, anakna tolu, boruna sada. Ia anak si nomor dua, na mangalap boru ni raja i, boru Siregar. Ia anak si nomor tolu, na mangalap boru ni raja i, boru Pasaribu. Ia anak si nomor opat, na mangalap boru ni raja i, boru Togatorop. Ia anak si nomor lima, na mangalap boru ni raja i, boru Siburian. Ia boruna na opat i, hupahuta nami ma tu anak ni amangboru nami. Na parjolo ma tu Situmorang Simanjuntak, Simanjuntak Siagian. Ia anak siangkangan ni anak ni ompung ni si Alpin, na mangalap boru ni raja i, boru Siburian. Anakna dua. Ia anak si nomor dua, na mangalap boru ni raja i, boru Marbun. Ia anak si nomor tolu, oh, anakna tolu. Ia anak si nomor tolu, ndang marhasohotan dope na. Songon i ma nang di amanta raja, inanta soripada. Ia anak nami on nunga marumur, alai ndang marhasohotan dope na. Asa anggiat boan hamu di anak nami si nomor tolu on, asa tung anggiat tu tibu dapotan rongkap di anak nami on. Songon i ma nang di anak nami si nomor dua. Nunga hurang lobi 5 taon na umur rumah tangga, alai ndang adong dope dibasabasa Tuhanta. Marhite on i, di hamu amanta raja, inanta soripada, songon i nang tarlumobi tulang nami, hulahula nami. Asa boan hamu di bagas tangiangmuna, i ma anak nami, beremuna on, pahompumuna on. Asa tung anggiat tu jolo ni ari on, marurat tu toru, marbulung tu ginjang on, di anak nami on, di pudi ni ari on. Ia iboto nami, hupaboa hami ma tu anak ni amangboru nami, tu marga Simanjuntak, anakna sada. Ia pinompar ni damang na si Sarimatua on, anak tolu, parumaen dua, boru sada, hela sada. Anak parumaen ditamba hela, godangna pitu. Pahompu sian anak dua. Pahompu sian boru sada. Pahompu sian anak ditamba sian boru tolu, sude ma pinompar ni natuatua nami on, na si Sarimatua on. Anak tolu, parumaen dua, boru sada, hela sada, pahompu sude tolu. Pungu ma sude 10 halak. I ma pinompar ni natuatua nami on. Tubu ma damang on di tanggal 21 bulan 6 taon 1958. Ia damang na Sarimatua on marhasohotan ma on di tanggal 26 Mei taon 1982. Monding ma natuatua on tanggal 3 bulan 6 2023. Genap ma usia ni amanami on 65 taon. Songon i ma na boi tarbahen nami songon jujur ngolu ni natuatua. sipir ni tondi dohot eme na marlundu. Asa lumpu ma di hamu angka haulion, hadengganon dohot angka pasupasu na di Debata. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna hamu pamoruon Raja Sitompul. Jomuk-jomuk ma di hamu pangomoan. Mauliate. Jadi ada sada hasahatan do hami dohot anggi doli nami Toga Torop. Ba hupasahat ma dohot manjou boras. Anggiat ma di ulaon dipasahat ma tu amangboru nami di partingkian on, marlundu ma angka panggabean parhorasan di angka pinompar ni amangboru nami on. Asa las disi do amangboru. Diboan tulangmu nangkin angka parbue pir. Hatahonon nami ma tutu, songon didokkon ni situatua. Asa pir ma pongki bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna pinompar ni amangboru on. Jomuk-jomuk ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Jadi las songon i ma. Asa dos ma tahi nami dohot angka hulahula nami. Di partingkian on bangkonon ma i haroa i. Beha di hita na marhahamaranggi, i ma di na marligaliga tutur. Jadi ma tingki na horas. Di haroro nami nangkining, di hata ni eme na marlundu dohot boras na pir, nunga sahat dipasahat hami. Sonari pasahathon ulos herbang ma tulang Siregar. Sesuai dohot pangkataionta. Jadi sada ma parsanggoman tu bere nami Bawa. Parsanggoman tong tu samuda. Sada. Tu Bawa. Tu Bawa, kan? Bawa. Ndang tu Bawa, bere nami do. Oh, do. Baru sada parsanggoman tu boru. Tu boru, dua. Baru sada ma tu anak, sada be ma anak ni natuatua baik naung mangoli, songon i na so mangoli dope. Ris ma sude. Sada. Sada ma tu boru. Betul. Olo, olo. Tu anggi ni Ompu Alpin Doli on. Baru ma sada ma parsanggoman tu anakna, sada parsanggoman tu boru. Songon i ma hasahatan ni sian hulahula na marhahamaranggi. Siregar dohot hulahula na marhahamaranggi Siregar, mulai pasahat ma tu anggi doli niba, tu anggi doli nami, Raja Toga Torop. Siregar dohot Toga Torop. Hulahula Toga Torop. Jadi sian hami Toga Torop, sada do hami. Jadi molo tung pe sahali masuk hami di ulos paniari, di ulaon sarimatua ni amangboru nami on, tulang i do na gabe hulahula. Sada do parmasuk nami. Molo pe annon sian hami hulahula na marhahamaranggi Toga Torop, tong ma uli ma roha nami annon disi. Adong do patupaon nami ulos laho tu boru nami. Gabe, gabe, tulang. Jadi parpeak ni ulos sian hami pomparan ni ompu nami, tulangmuna Toga Torop dohot hulahulamuna Toga Torop. Molo hami sude ma pangidoan nami, sude ma hamu pomparan ni amangboru nami on laho ulosan nami. Piga? Sude, gellengna opat. Tolu. Tolu anak, anak, sada boru. Sada boru. Pahompu sian anak, pahompu sian boru. Pahompu sian boru. Onom. Onom. Jadi dos ma rohamu. Molo tung pe parsanggoman dibaen hami tu hamuna hahaanggi ni amangboru nami on, las ma rohamu. Sada ma tu hamu na mardongan tubu, na marhahamaranggi. Gabe, onom, pitu. Sada ma tu iboto ni lae nami on. Ualu. Na mangihut muse, sada ma annon tu panuturi ni ulaon on, i ma na manuturi ulaon ni parsarimatuan ni amangboru nami. Sia. Sia. Jadi uli ma rohamu angka bere. Tu raja ni angka pamoruon nami, tu pomparan ni amangboru nami on. Baen hamu ma musik na riang-riang i, baen hamu. kemenangan sekarang dan selamanya dalam Yesus. Ada bukti, ku memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Nyatakanlah hari kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Di na pinatupamuna pangarapotan gabe, pangarapotan horas. Anggiat ma di pangidoanmuna, molo hami nian sian hulahula na marhahamaranggi, sude do hamu laho ulosan nami. Alai pangidoanta anggiat ma tung sada tu angka ari na mangihut di pudian ni amangboru nami on. Didok hamu tolu ma ulos laho sipasahaton nami. Anggiat ma marhite on, lam tubu ma angka ngolungolu di hamuna, pinompar ni amangboru nami on tu angka pudian nami. Jadi pandalan ni ulos sian hami hulahula na marhahamaranggi. Ala hubereng hami ro do lae nami dohot iboto nami. Sada ma tu nasida. Gabe tulang, gabe. Na paduahon, pinompar ni amangboru nami on. Sada ma tu anakhon dohot pahompu sian anak, tu anakhonna dohot pahompuna sian anak. Na songon i ma tu boru ni amangboru nami on. Tuhan meletakkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Apabila ia jatuh dan sampai terkapar, Tuhan menopang tangan-Nya. Tangan-Nya, tangan-Nya, Tuhan menopang tangan-Nya. Apabila ia jatuh dan sampai terkapar, Tuhan menopang tangan-Nya. Tulang, bona tulang. Oh, tulang. Oh, gabe tulang. Jadi tolu didok hamu. Tong ma songon i, sada ma tu pomparan ni amangboru nami on, sada ma tu boru, parsanggoman ma nang tu pahompu. Songon i ma annon sian hela nami. Songon i ma parsanggoman ma tu anak dohot tu boru. Songon i ma pangidoan nami. Gabe tulang. Molo tung pe ro, sote dohot pe ro tami. Gabe. nami marga Sitompul. Nunga pe partingkian on, annon pe sai mandok hata hami pasahathon hata pasupasu i. Hami, di na rap ro hita mangadopi gokhon dohot joujouna ni amangborunta Sitompul di parsanibatuaon ni ibebeta di bagasan tingki on. Jadi di hamuna amangboru nami marga Sitompul. Nangkiningan nunga sisada hata hami taringot di parsahat nami di hata ni boras pir dohot eme na marlundu. Jadi sesuai dohot kesepakatanta na bodari, di na mambahen pangarapotan gabe, pangarapotan horas hita na bodari, sian hami tulang rorobung na marhota gadung, tolu lembar ma ulos na boi tarpasahat nami. Jadi ma di hamu anak na malo mansari, borumuna na boi pangalualuan. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan. Nunga sahat be ulaon sarimatua ni Rainggompu Alpin Doli Sitompul on. Sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Tongtong ma hita saluhutna dipasupasu Tuhan. Ulos herbang, ulos ganjang, ulos sitorop rambu. Asa anggiat ma tutu lam tu ganjangna ma umur nami angka naposo. Amin. Asa anggiat ma tutu bahen ulos on, asa pir gabe pir horas ma di bulan nami on. Na boi sipasahaton nami tu hamuna saluhutna di angka hulahula nami. Amang raja, inang soripada. Tidak ro ma hami laho marsomba unduk tu hamuna. Sampulu jari-jari, sampulu sada simanjujung. Molo tung so sadia pe somba ni unduk nami, raja ni tulang, raja ni hulahula. Ahu do hata ni natuatua na mandokkon: Das sundat inna pulu dia sundat sangkot jadi paliat. Das sundat pargellengonmuna hami angka gellengmuna marsomba. Nada pe sibahenon na so sadia. Molo tung sadia pe na somba ni unduk nami tulang, ba las ma rohamuna. Amang. di hulahulamuna saluhutna, dohot tulang rorobotmuna di bagasan ni sadari on. Hampena sian hulahulamuna mandokkon, dia ma na i puli taringot di ulaonta sadari on. Asa tinahu ma mual tio, binatu panuhatan. Bajang ma parmusik nami sitiotio, laos padou ma tu hasahatan. Nunga sahat hami tu bagasmuna, tu boru ni amangmuna. I ma boru nami, boru nami, boru. Boru nami. Nunga ro be hami bona ni ari Pasaribu, bona ni ari Pasaribu, songon i ma hulahula na poso marpun. Laos huboan hami do eme na marlundu dohot boras na pir. Asa lundu i panggabean parhorasan ma i tu pomparan ni lae nami na sarimatua on. Songon i ma nang boras pir, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna, jomuk-jomuk nang angka pangomoan. Jadi sesuai na tahatai di pangarapoton pargiliran raja na bodari, bahwasana nunga tertentu angka ulos na laos pasahaton nami. Laos huboan hami do ulos torop rambu, ulos pangkopor, ulos na gabe sipalas roha, na gabe manggabe sarumatua. I ma inang nami Ompu Palimbun boru, boru Simatupang. Dohonon nami tu hamu inang, asa andor hamu tanggo-tanggo i lombu, andor hamu tanggo-tanggo i horbo. Nang sarumatua ma hamu pe di pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi partondi ni ulos sitorop rambu on, i ma sian bona ni ari Pasaribu. Ala bona ni ari do. Sada ma i tu pinompar ni ompung na marhahamaranggi. Sian bona ni ari Pasaribu. Ala dison do ma ompung na marhahamaranggi. Gabe ma tulang. Adong ma torop hami ma. Adong ma torop hami. Gabe, gabe. I do maksudhu amang, ala ada goar adat on do na huhatai. Molo bona ni ari berarti ompung na marhahamaranggi. Memang kan jadi Dos ma olo, nang i ma inang ma. Oke, olo. Sada mandok parpunguan tu anak, sada parpunguan tu boru. I ma sampona ni ari. Songon i ma angka hulahula na marhahamaranggi. Sada ma tu halak on, bapa na marhahamaranggi. Gabe. Baru parpunguan ma tu anak, parpunguan ma tu boru. Songon i ma sian Pasaribu. Di ulaon parsaribuataon ni lae nami, Ompu Alvin Sitompul. Ito, on dope hami ro tu inganan on. Au ma hahanuri ni parumaenmuna, manang bapatuana. Nian nunga tung godang ma do hata na uli, hata na denggan, angka na gabe di parboru ni Ompu Alvin Doli on. Alai molo sian angka na uli na denggan do, ndang adong dalobi angka hata na uli na denggan. Molo sian hami do naposo i do. Ndang tagamon so bosa ro di hamuna di parboru ni lae nami on. Alai sidohonon nami, sidohonon nami tu hamu do. Tuhan pasolhot hamu ma haporseaonmuna tu Tuhanta. Ai Ibana do na tuk, na boi. Songon dia na porlu, lumobi ma di parboru ni Ompu Alvin Doli on. Laho mandapothon Tuhanta pardenggan basa i tu inganan hasonangan i saleleng i. I ma na boi pasahat hami tu ito, hata ni sidohonon ma dohonon. Andorang so hami na tutu di lombu, andorang i ma dohonon. Karena bagasan matua ma ito, matua tu pahompu sahat na marnini, sahat na marnono. Di bere nami, songon i nang di bere nami. Huboto hami do songon dia di bagasan on di hamuna. Bapa. Di hamu bere nami siangkangan. Kenapa? Bere kami do bere. Di hamu bere nami siangkangan. Molo na siangkangan i, ia na tua-tua. Molo boras na tua-tua, anak siangkangan i ma na gabe penanggung jawab. Na gabe manuturi angka dia diluluhonna, songon i nang ibotona. Jadi dohonon nami tu hamuna bere. Patudu hamu bere anak siangkangan, tanggung jawabmuna di angka angginmuna, songon i ibotona, ibotomuna, bere da. Dos rohamuna, lumobi tu panigaran bapa. Lumobi tu hela nami dohot boru nami. Nangkin tangkas do hubege hami di na patorangkon di boru-boru ni lae nami on. Hami pe tongtong, hami pe tong gomos do hami martangiang tu adopan ni Debata. Asa anggiat di pudian ni lae nami on, martinangi ma tong angka Debata. Hatop ma ho boru, ini na tong na muda. Hata ni na tua-tua na mandok: Marurang hatutuon, margulung tu ginjang. Mardangka tu siamun, mardangka tu pardenggan. Tubuan anak ma ho tong boru, tubuan boru. Dongan muna. Pir ma tondi nami, sai luju-luju ma nang angka pansamotan. Ima tutu. Suang songon i nang eme na marlundu. Asa eme na marlundu ma parlinggoman ni dengke na pokpok. Debata do silehon tua, horas ma hita saluhutna di parorot. Ima tutu. Suang songon i nangkin ulos na ganjang, ulos torop rambu. Asa anggiat ma tutu barita hami berngkon horas di bulan na ro, sipiga bulan di apuna angka saluhutna raja ni tulang nami. Suang songon i nang di saluhutna pinompar ni damang nang tingkina, asa anggiat ma tutu sai mangkorhon horas, anggiat ma tu bulan na ro. Tulang na uli basa, ro ma hami na parsomba tu hamuna saluhutna. Otik sadia pe somba ni uhum nami, sampulu jari-jari, sampulu jari, sampulu jari. Molo so sadia pe somba ni uhum nami, las ma roha ni tulang i. Didok na tua, na suda inda pun dia sari sakon jadi bagia. Na suda uhum parsomba tu raja ni hulahula, nang pe sibahen na so sadia. Hulahula, bona ni aek Pasaribu, ulu na mangan Pasaribu, songon i hulahula naposo Marbun. Asa pinatupa hujur ma tu topi ni tapian. Tusi sogot manang na di dia pe inganan ni pomparan ni natuatua na saripeon on, tusi ma dapotan parsaulian. Asa sahat ma sogot sahat ma holena. Nunga hujalo hami na uli na denggan somba muka, hami hulahula. Sahat ma tong tu panggabean on. Kita sahat ma tong. Kopi apa? Kopi. Parmusik nami. Ala nunga marsipaolo-olo hami, hami hulahula Pasaribu songon i Marbun. Baen damang ma, di na umi na mual tio, binahen panuata. Baen damang ma sitio-tio, laos padomu ma tu panuata. Dibuat hami do sitio-tio ma di tangan nami. Manang pangurupion, sian hami raja ni lambungmuna. Otik na so sadia i. Molo tung adong raja nami, horas sipujion. Alai raja nami molo tung otik pe, sai unang ma sihataon. Tung songon i do raja nami, na boi tuk ni tangan nami. Manang gogo nami na boi mandapothon hamuna. Raja ni hulahula nami di pangurupion nami na so sadia i. Hata ni natuatua ma raja nami, asa tintin ma na tinopa i, na golang-golang ma anggo bahen ihot-ihotna. Tung songon i pe sian hami raja ni lambungmuna, raja nami, raja ni hulahula. Sipatupaon nami na boi pasahat hami tu Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Sidok boti ma hami raja nami, pinasahat sitio tu hamuna. Di pulu do di tona. Di roha nami do i. Di tingki partuaon ni simatuamuna on, masa simatua. Bapakmuna on di angka na marbapa. Hubereng hami di haradeon ni roha. Amangboru na burju, laos ditahi rohanami do nian. Adong ma tingki na uli tu joloan ni ari on, sude do hamu ulosan nami. Molo dung na sahat di hamu na boi tung terbaik tarjamaon ni tanganmuna i. Ro do hami amangboru, tung sada pe annon ulos na boi tarpasahat hami, asi ma roha ni Tuhan. Sada ma hamu diulosi keluarga.